Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimmiit minutsit 20 kingulliit ullumi malinnaaffissagut aallartilluinnalerput, tassa Futsal Grønlandsbanken Final Six. Ullumikkut ulloq aappassaa naammassingajalerpoq. Aajukua unammisut tassaasut Kussak ataaseraaqqasut, unammisaallu futsal, sineriak futsal pingasoqaaqqasut aallartilluinnalerput. Kussak arsamik aallartitsisussaavoq. Tassa uani sineriammi inuit pingaarutilittut inissisimasut marlulissat taakkua iluatsitaarilluarlutik isertitseqattaarnikuupput. Lars Erik, massakkut arsamik tigumminnit marloraarnikuuvoq. Suu. Kussammi pinngitsooratik eqqaasimassavaat taakani. Suu. Periarfissinnissaa saamiata tungaani marloriaq inissaqartikkamikku isertitseriarnissaanut periarfissillugu. Kunuuteeqqap tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Kussakkut eqqartugassaqarnerusimassapput sineriamminngaanniit, taamaammat takussavarput qanoq allanngortissaneraat arsarnissartik immikkoortumi siullermi naleqqiullugu. Suu. Tunioratipallakkaagamikku sukkasuumik iluatsittaraluarpaat aammalu målimik taanna pissarsissutiginikuullugu, kisianni akuttugamik taamaaliortarneri. Aana arsaq pissarsiavaat Kussap. Søren Thorning Hansen. Tassa sukkarrattorujussuupput arsaleriallaqqasutut, taanna torloqarsinnaagunikku periarfissanik pissarsissutigisinnaavaat. Suu. Aana takuarput nummer 11, Peter Frederik Samuelsen, isertitseriaraluartoq asserneqartoq. Aamma asseqqinneqarpoq. Tassa taakku ulorianartaramik qeqqanooriarnerit aamma ala, takuarput eqqoriasaarneqarsinnaagami assersuisunut imaluunniit ilinik, taamaattumik målmandimut ajornartarlutik assernissaat. Ukua immaqa tassa muminnermi eqqartorsimarpasikkamikku taamatut sinaaniit tunniussaq ingerlaannaq qeqqanoorlugit iserteriarlugilluunniit. Suu. Ingerlaannaq atortaqattaarpaat minutsi siulleq ataaseq sekundillu 17-it. Kussak aamma. Kisianni aamma sineriap assersuisuisa piareersimalluarfigigamikkit. Uu, ala, ajunngitsumi arsaqqusikkaluarpoq aatu. Paattooqatigiilaarnermik. Qeqqanooramiuk ajunngivissumik. Suu. Qeqqanooraluarpaa. Sineriak pisarnermisoq eqqissiivilluni sananiarsariuarpoq. Amos Rosbach. Lars Erik Reimerimut. Charles Petersen. Knud Isaksen aamma sinaaniippoq. Lars Erik tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli ingerlaannaq. Sukkasuumik Aqqalusiip. Aamma. Aamma. Iluatsingajalluinnarlugu. Sukkasuumik kontramik taasartagaanni illuatungaani siumut allarussipallakkaluarput. Aamma. Aqqalusiip. Iluatsitsinngujuuleraluarpoq Kussakkut. Målinut qaninngortaqattaarput. Suu. Immikkoortup aappaata aallartinnerani minutsit marluk sinnilaarlugit. Arlaat iluatsissimasuunikku qiimmallaatigisagaluarpaat. Suu. Arriilleqqappasikkamik sineriakkormiut tunioraannerat. Suu. Taamaammat suli ulorianarpallaanngillat immikkoortumi siullermi sukkatsikkaangamikku aana soorlu periarfissanik pissarsissutigipallattaraluarpaat. Suu. Kussak indspark. Alaba Thorning aallartillugu. Arit. Ingerlaannaq. Oo. Inortulaaramiuk Alaba. Alaba Thorning tuneriaraluarpaa. Kunuuteeraq saamiata tungaani. Lars Erik Reimerimut, Kunuuteeraq Isaksen. Illuatungaani Reimerimut. Tassa taamatut tunioratipallattarlugu inissaninnerami aamma. 3 mod 1. 3 mod 2. Arit. Ala, sakkortunaartuulaaramiuk Alapa Thorningip sinaanut tunniuteriakkani. Laban Berthelsenimut. Aatsaannguaq tassa takutikkaluarpaat sineriakkut tunioraallutik. Arsaq sulitillugu qanoq qaangiipallassinnaanersoq. Suu, aamma tunioqaatileraangami sukkasuumik taakkua pikkoriffigisorujussuugamik. Suu, imatut. Suu. Arsaq sulitinnerullugu nammineq. Suu. Arpappallaartariaqarnani. Suu. Aamma nukissanik. Sipaarnarneruami. Suu. Taavalu akeqqat arpatserujoorlugit, arsaq malersuiterujoorlugit. Taamaappoq. Sualummik ukua marlulissat kunuuteqartalerlutik sukkasuumik. Taakku løbebane naluneq ajoramikkit sumukassanerlutik, qanoq iliussanerlutik. Nikikkut atuallalaaraluarta iluatseqqippaluppoq, utaqqitsissutigaarput. Uninngajallarnerput kisianni massakkut tassa aallarteqqippugut susoqanngilarlu. Tassa suli isertitsisoqaqqinngilaq minutsit immikkoortup aappaani. 13-34 amigaataapput. Sineriak futsal aamma aajuna kiserngorupaat målmandi. Rune Sandgreen aap isertillugulu sisamassaani isertitsipput. Lars Erik Reimer tunineqarluni. Tassa torpallalluinnarlugu. Siumukarnerminni Kussakkut annagamikku taanna ulorianartorujussuugami futsalimi. Taamaappoq. Tamarmik siumut ingerlaneranni. Angumeriuminaakkami. Suu. Uternissaq. Futsalimi maalisarami, tamapajaarsuarmi siuarniarsimatillutik ingammik immaqa tunorlerpaamik arsaq paaralugu annaaguniuk taama undertalerujussualertarami killormut. Akeqqat. Suu. Målinut qaninnerusaarneq. 4-1, minut 13 suli amigaataapput. Aqqalu Zeeb tunineqaraluarpoq iluatsinngitsumillu. Taamaattumik Isak Olsen sineriak målimiittua arsamik aallartitsivoq. Amos Rosbach. Aamma tassa malunnartumik Kussakkut massakkut ukiut kingulliit ima generationsskifte nalaaniikkami, ukua inuusuttut inerikkiartornerat suli ukiukeqakkamik taava massakkut ukua sineriakkut misilittagartusereernikuullutik, aamma taanna malunnarami uani unamminerup. Tassa uani dommeri kisitsinermini indsparkerniartillugit sineriakkut 4 sekundit ingerlareermata dommeri qaangereersimammagu siggarpoq. Taamaattumik Kussak arsamik aallartitsisussanngorlugu. Suu. Tassa aamma taanna futsalimi iluaqutaa imatut ala måleriaraluarpoq Kussakkut. Peter Frederik Samuelsen målillu niorlugit. Tassa soorlu immaqa oqarsinnaavugut siuaqqasoqaruni nalunaaqutaq ingerlarujoortinneqarsinnaannginnami. Suu. Tassa sekundit taakku taamaammat sisamat iluanni arsarneq aallarteqqinneqartussaavoq. Frisparkimi imaluunniit aninerani. Suu. Allatigulluunniit taamaammat sukkasoorujussuusarpoq unamminerit illuanut saariasaartarneri futsalimi. Aqqalu Zeeb pissarsiarinngaakkaluarpoq arsaq. Amos Rosbach eqqissisimasorujussuusarama taamaammat arsaq tiguaannarpoq. Suu. Ilai soorlu uku aamma eqqissisartut. Suu. Aatsaannguaq takugaluarpagut ulapilaaleraluarput sineriak pressertikkami kisianni arsaq Amos Rosbachimukarami. Tassa. Soorlulu sooq eqqissisut. Arsalerillaqqikkami assut. Suu, Amosi nakuullunilu arsalerillaqqikkami. Aamma silami midtbaneiusarpoq, qeqqani aqutsillaqqittorujussuulluni. Dommeri kisitsivoq. Uani team timeout Kussak. Tusaalaassavagut qanoq oqaaseqarnersoq, tassa immaqa minutsit siulliit ajunngitsumik arsaraluarlutik målernerata kingorna unittooqqinnertik. Unitsinniarlugu taamaammat ataatsimuulersoq. Ai. Ai, qanillinaassavara massakkut 4-1-imik kinguaqqalumut. Taava ingerlaarnerput aamma sukkaninngulaassavarput. Qeqqa ammartajaartorujuugaat, taava qeqqatigoornerusinnaavugut, sinaatigut aallartoqarsinnaavoq. Taava Storff ungasinnermukartuartoq. Qeqqatigoorutta sinaaniittut aallarunik, soorlu taakku iluatsinniarsarilaarsinnaavugut. Taavalu presserneruniarutsigit inuttai. Ai, imaanngilaq uani pressissanngikkutta, uani qanillissavagut inuttalerlugu ataaseq ulapissanngilaq ilaa. Qanillisariaqassuagut, målerniarsarutta arsiuniarsarisariaqarparput aamma tamaat. Saangilagu sinneranut. Atama. Tassa eqqartorpaat akeqqatik qanillinerullugit tassami arsaq ingerlaterujoramikku eqqissiviullutik. Suu. Imatut sineriakkormiut. Presserneqarpiarneq ajorami ukua ima. Suu. Sineriakkut. Taava pisariaqarluinnarami angummanniassaguni Kussakkut stressertinniarsarilaartuugunikkit sineriakkut aamma iluaqutigissagaluarpai. Sineriak arsamik siumiarput. Nick Reimer. Takusoorlu uani takusinnaavarput eqqissiviillutik. Suu. Tigummerujoorpaat uninngarujoorlutik. Nukiit. Ala. Immaqa aallakaajannerullutik pressernerullugit qasileraangamik anipallattarlutik taamaammat misilittagaqarpaat periarfissarsiorlutik. Suu. Taamaanngippat una unammineq aqorujussuussamikku eqqissallutik sineriakkut. Suu. Indspark Kussammut. Søren Thorning Hansen. Karl Leander. Karl Leander. Torrallaavillugu tunniukkaluarpaa. Amos Rosbach siumut torrallaavillugu Lars Erimut. Uu, Lars Eriup. Ingerlaannaq attupallaraarlugu iserteraluarpaa målillu napasuat. Immaqa dagens måliungajappoq isersimasuuguni. Ila. Arriitsinnaarneq takussavarput aajuna. Arsaq niaqummilaannguarlugu isimmippaa. Målillu napasuat. Suu. Torrallaavikkaluarpaa. Suu. Kussak periarfissarsiorput. Siumut tredjeriasaaraluarput immaqa iserteriaannarnagu sinaatigoorlugu qeqqanoorsimagunik periarfissaq annertunerusimassagaluarput. Tassa taanna aana. Sineriak. Uu. Torrallaavillugu taluppimminik. Lars Erik Kramer. Uani unamminermi pingajussaa isertitaa. Aatsaannguaq stolpikkani taarserpaa. Joo, aana. Aana iser. Målmandimut attoraluarpaa, kisianni qulaatigooramiuk immaqa aamma attunngikkaluaruniuk tassa isersimassagaluarpoq. Saamiinnaasimanngilaq. Suu. Talerpimmi isertippaa. Suu. Tassa taanna aamma eqqorsimagunarparput takanna Kali Mathiassen. Sineriak målianut isersimavoq. Suu. 10 minutsit avissimeqqisippaat tassa. Suu. Halvleg. Isak Olsen tamarmik halvlegimi 10 minutsertarnissartik. Soorluuna Kussammut tassami målitigut malinnaaniarnissaq ajornarsigaluttuinnartoq. Malunnarpoq tassa. Aamma isumaqatigiissutertik atorpallaarnagu ingerlaqqikkami. Suu, suli. Timeoutereernermi kingorna. Suli. Presserujussuannginnamik. Suu. Immaqa oqarsinnaavugut målinilluunniit illuatungaani naleqaraluarpat misilisaraqarami ila presserillutik. Suu. Makissatik kingulliit atorlugit una unammineq ajugaanngikkunikku ukua allat holdit naapitassaat aamma sakkortoorujussuugamik. Suu. Semifinalimut anguniarnissaq killeqalissagami. Sineriak kontra, ja. Aamma, ala. Eqqarsaataajupasinngikkaluarpoq. Suu. Brian Geisler. Tassa aqagu Kussak Nagdlunguamoortussaavoq aqaguagulu Kaassassumut. Taavalu sineriak aqagu N-85-imuussalluni aqaguagulu Nagdlunguamut. Tamarmik pointit tamarmik pigaarutilerujussuupput 2 mod 1, aajuna periarfissarsinnaapput. Aap, aajuna. Ingerlaannaq. Tunniullugu immaqa. Uu, Kali Mathiassen. Aamma tassa illuani. Ja. Una taalilerlutik Kussak. Tassa ajunngitsumik ilioqattaaraluarpoq Kussak periarfissanik taqattaarput. Atorluarnissaa taamaallaat. Suu. Laban. Laban Berthelsen isertitseraluarpoq målillu niulaarlugit. Kussak periarfissarsiorput minutsit arfineq-marluk sekundillu 55 suli amigaataapput. Qalusiip. Kussak anfører. Siumut torrallaavillugu. Ala. Uu. Frispark sineriammut. Periarfissarsiorujussuangajapput. Takusinnaavarput tassa frisparkiliortoqarsimanngilaq aatsaat frisparkiliortoqallattaalerpoq. Ja. Tamarmik ataasiaq. Suu. Frisparkiliorsimapput uani immikkoortup aappaani. Maannakkut minutsit arfineq-marluk sekundillu 40 amigaataaneranni. Kisianni Qalusiip isertitseraluarpoq eqqaaleruttorlugu una suli straffinik ila takunngilagut. Suu. Tamarmik uku ilikkarluarsimavaat taakku. Suu. Frispark killissarititaasut qaangerneruersaarnissaat. Tassa ukua Pisariaqanngitsunik frisparkiliortarnerit taakkua malunnarpoq kalaallit siuariartarfigipallattorujuugaat. Ukua frisparki aamma kisitsisitaqarami massakkut futsalimi. Ala aamma torrallavillugu tassa. Tunioratipallakkamikkku sinaatigoortillugu qeqqanoorlugulu. Laban Berthelsen. Aana unerqutertinnerani. 2-5. Minutsit arfineq-marluk. Suli amigaataasut sekundit qulit. Kaskussak presserinnarsinnaaguni. Iluatsissinnaagaluaq. Amos Rosbach torrallaangajappoq. Suu. Tunilluakkaluarpoq asseqqarneqarluni naggataavoq ila. Suu. Kunuuteeraq. Aamma. Lars Erik torrallaangajakkaluarpoq aamma. Annaangajakkaluarpaa annaasimasuuniuk immaqa. Kontrafit. Suu. Takanna. Soorluuna Kussammiut asseqortittoq. Oo, tassa ajunngivissamingaasiit kombinationileraluarput. Ja. Kussak tuniorput. Amos Rosbachimillu presserneqarlutik arsaanisiinnarneqarmat sineriak aallartitseqqissappoq arsamik. Kunuuteeraq aamma. Oo. Bruno Sandgren. Isertitsigajalluinnarpoq. Lars Erik Reimer, Kunuuteeraq Isaksenimut, aamma uterteqqillugu, aamma atuatsinngavippat. Amos Rosbach, Kunuuteeqqamut, Kunuuteeraq Isaksen, Bruno Sandgrenimut, Kunuuteeraq Kussammiuni siulliuffigineqarluni anisinneqarpoq. Tassa malunnarpoq Kussak målernermi kingorna qiimmaallaqqikkaluartoq. Kisianni aamma ukua sineriakkut piareersimalluarnerminni takuteqqiinnarpaa, arsaanneq presserneqaraluarlutik aqussinnaallugu. Suu, arsalerillaqqikkamik. Suu. Aammalu misilittagaqarluarlutik. Aatu Løvstrøm, periarfissarsiortoq. Peter Frederik Samuelsen. Siumut. Arit. Aamma, tassa arit. 2 mod 1. Aap, torrallavillugu aamma. Au! Ai, ja. Chancerujorujussuaq atorluanngitsoorpaat Kussakkut. Måli napasuaq eqqoramikkit aamma. Tigoqqippaat. Taakku saamiata tungaani. Saamiata tungaani tunniussimasuuniuk tikissimaneqanngilaq aajuna arriillisinnerani. Tunorpasinaalaaramiuk tunniussani. Suu. Maallun iluamik imaaliallaannarsinnaanagu iserteriarnissaa. Tassa tunniunnera killormoorsimasuuniuk. Ja. Immaqa una Peter Frederik ugguartorujussuugaluarpoq. Suu. Kussaap immaqa minutsit kingulliit tallimat upperilersimassagaluarpaa. Suu. Angummassinnaanissani. Ilumut. Isertissimasuuniuk. Chancerujussuaq taanna. Peter Frederik Samuelsen. Aatu Løvstrøm. Peter Frederik Samuelsen. Aap, torrallavillugu, Aqqalu Zeebimut, Aqqalu, aap, torrallavillugu, uterteqqillugu. Peter Frederik Samuelsenimut 5-3. Aatsaannguaq taanna aamma isersimasuuppat tassa 5-4-rsinnaagaluarpoq ila. Kisianni tassa måli nikingassutaat marluinnanngorput. Qiimmallaatigisaqaat. Suu, atorluarsinnaasuugunikku ima qanoq comeback-ersinnaagaluarput. Aamma takusinnaavarput taamaattumik sineriakkut team, taava tassa time out kort tunniuppaat. Aap. Tulliani arsaq tiguppassuk tassa. Dommeri sikkertussaassapput time outerlutik. Aamma. Aajuna takusinnaavarput tusaalaassavagut. Qanoq oqaaseqarnersut Amos Rosbach tunniuppaa time out korti. Tusaalaassavagut qanoq oqarniarnersut. Aatsaannguaq iserpunga uani inuit ataaseq marluk kissi. Taava uani inuit marluk tigummineqanngillat. Naa, aamma suli marluullusi una tassa taanna, moorerfigitinnersi. Una paarineqanngimmat, illit paarinngitsoorpakka. Suli iserpara. Nå, aajuna ingerlaqqippugut. Hej, takuuk. Måli marlunnik siuaqqavugut. Måli marloriupput. Aap. Iseqqilaaginnassapput. Suu. Presserput, taava qanoq iliussuugut? Nuannissuunga. Presserput, taava qanoq iliussuugut? Aap, presserput. Pivu. Pivu, pivu. Bruno iserli. Siaap. Bruno. Bruno silaarli. Aap. Ala, ala, ala. Sutai. Yes, tassa eqqaavaat. Siullermik taakku arsartoq. Arsamik tigummisut marluinnaveersaarlugu. Suu. Taavalu arsaq tiguunikku massakkut. Tassunga siuaqqasumut massakkut Bruno isertippaat. Tassunga arsaq tunniunniarsariaqattaarlugu. Aap. Bruno taava sinaanut ingerlateqqittarlugu. Aallartaqartarluni. Suu. Takussavarput iluatsissaneraat minutsit sisamat sekundillu 37. Sineriak indspark. Lars Erik Reimer ilummooq asoralugu. Kisianni tassa. Alusi. Massakkut qiimmannertik atorluarsinnaagunikku. Suu, suli pressernerusinnaavaat. 4 minutserujussuuvoq. Aap. Aap, Aqqalusiip. Arsartut ima oqarsinnaavoq pingaarutillit iserteqqissimavaat. Uu, ala. Ala, Karl Leander. Leander. Ilumut. Isertitseriaraluarpoq. Taamaammat tassa immaqa eqqissilluarnissaq anguniarlugu sineriakkummi tassa isertippaat arsartut pingaarutillit. Kussallu suli periarfissarsiorpoq. Suu. Tassa assut qiimmaallaqqisut malunnarpoq. Aatu Løvstrøm. Uu, ajunngilluinnartumik. Ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq kisianni naqqatigut måli saleqqutiinnarlugit. Kussaap målmandia Steven Skade. Periarfissarsiorput. Aqqalusiip uterteqqillugu Aatu Løvstrømimut. Aatu Løvstrømimut. Aqqa Lukas Lings arsamik. Siumullu ingerlallugu qeqqanut. Nick Reimer. Nickilu torrallaavillugu aamma periarfissarsiorpoq. Asserneqarlunili. Måli. Aana angajua ugguartorujussuuvoq tanileqarami. Ja. Saappasikkaluarami. Aana annersimagami nummer 7, Aatu Løvstrøm, ingippoq. Takussavarput. Imaassinnaavoq. Seeqqulinninni. Singernarmini seeqquminilluunniit soorlu. Uussu annertunerussanngitsoq. Suu. Apersernera. Arsarnerani pingaaruteqangaatsiarami Aatu ilaamma. Kussaap. Taamaappoq. Qeqqanoorput. Kunuuteeraq. Naa, assigiisoq annerpasippoq. Sakkortungaatsiartumik Kunuuteeraq. Suu. Isertitseriarami. Qeqqanooriarneqaraluarpoq iluatsinnagu. Uu. Ila. Ulorianarluinnartumik. Suu. Inissittuuleraluarpaa, kisianni qujanartumik kiipallappaa. Aamma kontramut periarfissaningajavikkaluarpoq. Suu. Aap, aajuna. Ingerlaannaq Peter Frederik Samuelsen. Arsaq anisimammat Rasmus Johansen sikkerpoq, tammarisoq. Minutsit pingasut kisimi amigaataalerput, sineriak siuaqqavoq tallimaaqqalluni, Kussak pingasoqasoq. Nuuteeraq Isaksen siumut qulaatigut. Kisiannili Aqqalu Zeebimit niaqummallugu anisinneqarpoq. Tassa tusaasinnaavarput. Ai, ai. Torrallaavillugu talerpimminik Nick Reimer. Lars Erik Reimerimut tunineqarluni. Suu. Taakku marlulissajorneqaat. Suu, aajuna. Aamma Isiginnatilluunniit imminut nassaarisinnaagami. Suu. Taakku. Atorluaqqippaat. 6-3. Aqqalu Zeeb, Peter Frederik Samuelsen. Siumut tunniutaraluarpaa iluatsinngitsumilli. Aamma periarfissarsiorput. Aamma iluatsillugu qeqqani. Qeqqanoorsimaguniuk immaqa. Suu. Asseruminaanneruppasittaramik qeqqanuukkat. Suu. Mooleriartut, mooleriarnermik. Aamma taamaakkami. Suu. Suu. Qeqqanoorlugu. Kussaap asserneqarmat sineriak assersuisuanik aallartitseqqittussanngorput. Peter Frederik Samuelsen. Målillu niorlugu. Minutsit 2, sekundit 16. Kisimi amigaataapput. Tassa oqarsinnaagunarpugut qulakkiipajaarpaat sineriak. Suu. Ajugaanissani. Taamaappoq. 3 pointinnannissani. Taamaalillutillu qaffariarnissartik uani inissisimanermi. Soorlu oqarsuut B-67 siuarput 6 pointerlutik. Suu. Taava Nagdlunguaq, Kussak aammalu maannakkut Kaassassuk aammalu sineriak. Aamma tamarmik 3 pointeqalerput, taamaammat aqagu aamma unamminissat apeqqutaasorujussuanngussapput. Inissinnissamut tassa aqagu aamma KNR-ikkut aallakaatissavagut unamminerit pingasut. Siullermik sisamanut Kaassassuk B-67. Arfineq tanneq quliiluat. Nagdlunguaq Kussak kiisalu naaqutaq arfineq-pingasoqeqqanut aamma N-85 sineriak. Suu. Sineriak arsamik ingerlatsipput, minutsi ataaseq sekundillu 30. Presserneqarpallaanngillat. Aggressivt tunioraaterujoorput. Piffissaq ingerlaterujoorpaat Amos Rosbach siumut. Ai. Arpalluaritsi, aap, ala. Tunnarlugu. Tunilluangajappaa Nick Reimer. Taava arsakatappaat. Kussak aamma. Periarfissangaatsiarsuutit. Ja, assersorneqarnatik. Uani. Minutsi ataaseq sekundillu arfineq-marluk. Pisianerseqqingajapput Kussaap uani isertissimasuuniuk. Suu. Målillu uniormagit Kali Mathiassen. Sineriak målmandiusoq siumut Aqqa Lukas Lyngimut. Sinaanut. Aamma. Nammineq misilissimasoq. Ja. Qanoriaraluarpa. Qanoqqillugu, aap, aana. Arsaataa ajunngikkaluarpoq, naa. Suli akiupput. Aap. Kali Mathiassenillu arsaq. Isermilluanisippaa. Innarput aamma Kussammiut ilaat. Søren Thorning Hansen. Ikiorneqaqqaalaartussaassagunarpoq. Ja. Atanikuippoq. Singernermini annerulaarmi arsaq pilerngунnerani. Suu. Aajuna. Soorluuna anillattoq, ja, suu, allamik isertoqarpoq. Annersimagami anillappoq. Sinaatigullu. Aqqa Lukas Lyng. Periarfissarsingajakkaluarpoq. Sekundit 27. Kisimi amigaataapput sineriak. Siuaqqallualaarput arfinileraqqallutik. Kussak 45. Pingasoraqqasut. Alu. Zeeb periarfissarsiortoq arsaq anisinneqarmat. Ala. Talerpimmini immaqa. Suu. Misilissimaguniuk. Saamiusimagunarami. Ja, aamma. Karl Leonard. Sekundit 20. Sineriak arsaq aallartittussaavaat. Amos Rosbach. Siumorneqarpoq Bruno Sandgrenimut. Siulliuffigineqarluni Kussammit. Aqqaluusik. Sandgren. Aqqaluusik. Ala. Tamatumuuna Brian Geisler utipallannermini angumerivaa. Aamma Kalip asserlugu. Nick Reimer. Nick Reimer. Suli akersuupput Nick Reimer. Talerpiata tungaanut Amos Rosbachimut. Piffissarlu naavoq. Soo. Taamaalillutik sineriak pingasunut pointeqalerput. Kussak ippassaq 3 pointinneqarnikut. Tassani 3 pointeqaannassapput. Taavalu B-67 arfinilinnik pointinnallutik. Nallunnguarlu pingasunik pointeqarlutik. Kaassassuk aamma ullumikkut pingasunik pointinnannikuupput N-85-ilu suli pointeqarani. Soo. Aqagu tassa nalunaaqutaq sisamanut aallakaatitsineq nangeqqissavarput tassani Kaassassuk Maniitsumeersut B-67 Nuummeersut unammissagamikkit. Soo. Ullumikkut qujanaq, aqagu aallakaatitsineq nangeqqissavarput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.